Dog Brain! Zalivalka. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. Eden, dva, tri, štiri. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Pinky, Pinky. Dipsy, Lili, Po, telebajski, telebajski, živijo. Moj. Ojej. Kam so šli telebajski? Tinky, Binky. Dipsy! Lili! Po! Lili! Ojla. Pomagaj mi najti zalivalko. Pomagam svoji babici. Zalivava paradižnike na vrtičku. Kje imaš svojo zalivalko? Tam je, a ne? Jo boš napolnil z vodo? Napolnil jo bom z vodo. Polna je. In koliko vode boš dal sem? Čisto do vrha. No, greva. Katere boš najprej zalil? Tiste, prav, kar zalij jih. Zalivaš ob tleh, da gre voda v korenine. Potem gre voda iz korenin prav do paradižnikov. Prazna je. Kako dobro bodo rasli. Že grem. Zdaj je polna.
Skoraj je prazna. Uspelo. Papa. Papa. Še. Pomagam svoji babici. Zalivava paradižnike na vrtičku. Skoraj je prazna. Uspelo. Papa. Nekoč se je v deželi Telebajskov pojavilo nekaj posebnega. Fidit. Ojla! O, kaj je to? To je zalivalka. Zalivalka. Po je rože zalila z zalivalko. Zalila rože? Po zalila rože. To je čarobna zalivalka. Čarobna zalivalka? Ojla Lili, ojla Tinky Binky, ojla Dipsy. Ojla Po. Po je zalila Lilino žogo. Po zalila žogo. Po zalila žogo? Lej, velika žoga. Mala, velika. Po je zalila torbo Tinkyja Binkyja. Po zalila torbo. Po zalila torbo. Glej, moja torba. Potem je Po zalila Dipsyjev klobuk. Po zalila Dipsyjev klobuk. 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 Lej, velik je. Klobuk. Potem pa je zalivalka izginila. Ni več. Moja žoga. Moja torba. Tinky Binky torba. Hej, moj klobuk. Klobuk.
Telebajski radi plešejo v lužah. Moj. In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa, čas za telepapa. O, ne. Papa, Tinky Binky, Papa. papa, Dipsy, papa, Lili, Papa. papa, Po, Boo. ne, papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa. Za Pro Plus sinhroniziral Studio Ritem.